Yo, it's your boy Morgana Selector, umupromota. So unyita uko ushaka cyangwa se unyite umuserukizi w'abapromota ngaha mu Burundi. So hey guys, uyu munsi tugira tuyagere ku kintu kija cyerekeye Monia Fleur. So ndagusaba uzungurikana kwanza umaze ukore follow nga kuri Buja World kugira buri post yanjye yose uzokwame uyibona, kuko post nkora ni post ziba zifise akamaro ku muziki ndundi. Nkuko twavyiyemeje, dusanzwe dushigikira umuziki ndundi. So nyita Morgan cyangwa se Morgan Burundi cyangwa se nyita Selector Morgana, umupromota wanyu. So uyu munsi turagere ku kintu ca Monia Fleur. Ngo uyu munsi Monia Fleur yagiye kuri nani, kuri page yiwe kuri Facebook page, arandika icyifuzo ciwe ko akeneye ko umuririmbyi international, ibintu vyo kuguma ari local, ati jewe ntavyo nkeneye. Why? Aba diaspora murihe? Baziranotse ba Siyoni ndetse n'abandi baposi bagiye batandukanye murihe ko mutigaragaza? Je ngira ndabe rero mukabona Monia Fleur mutamufashije, mukabona mutamufashije mumushikane ku cyifuzo ciwe ashaka kugerako, umusapotingi abo umuririmbyi international, hakurya twumva ba Ayra Star, twumva ba Beyonce, twumva ba Rihanna. Jewe nganye tuzigira gicana uwaka n'aba diaspora, nzokwama ndabakunda guhera uno munsi. Ba Siyoni murihe? Baziranotse murihe? Ni amazina gusa. Ubundi mwe hari kimwe mutazi: burya umuziki urazi ko urimwo amahera, ku buryo umuntu washobora kumuhindurira ubuzima, ukamugira ikindi kintu. Ati gute? Hanze y'ibihugu araba abantu uzi ababosi baba bari mu gihugu, ababosi baba bari muri ico gihugu, kugira tuzi baziranotse ba Siyoni, baraja ngaho bagasapotinga umuziki, bakaraba umusitari abirimo neza, cyangwa se bakaraba umusitari bati umuntu arafise impano, reka tugire, reka tumusapotinge. Ubundi abantu dukunda kubona bakora amasapoti ni ahantu bakiri hasi, nka kurya twabonye Nozeyi bafashije Kirikou Akili ujya nani, Oscar Fashion. Oscar Fashion kwanza hari hose wandamuhaye respect, kubera ko wewe yarama ku buryo byiwe afise yagize n'icyo afasha abandi babosi rero muri kurya we yarazamuye n'umuziki, yarazamuye indi mpano mu muziki ndundi. Kubera kimwe namwe mutariko muzamura umuziki ndundi, jewe nzicara ahantu ntekereza umupeti ndamuduze ngandaza azoba internet gusa, munsengere gusa ndonka amahera. Je ndafise igihugu yo kuzofasha umuririmbyi akiri hasi gusa, mushobora kubipinga sero n'umuntu aba abivuze, ariko inzozi z'umuntu nimumenya ukuntu zigira zirimo. Reka gusa tubihe iki, tubihe Imana. Jewe ndazi ko mfise umutwe mwiza kandi umutwe uzi kuyobora, kandi ivyo bintu nzobikurikiza. Gute rero muje ngaha onye ababosi aba diaspora mudashaka gushora amafaranga mu muziki ndundi, mufasha abastare bamenyekane mu bindi bihugu? Kubera ikima mubaraba abapromota ni kuja ngaha gusa mukabatuka. Je hari ibintu bihora bimbabaza sometime, ugasanga mu Burundi turafise intuze ababosi. Kwanza kubera iki Sat-B ko mutamubona? Nta Kirikou Akili hari hageze igihe haza umubosi kanaka akamushuramwo inoti, nka kurya ubona ubu kubakwa za Superbat, ubakwa amakampani kanaka za Brarudi. Umuntu akubaka umusitari, akamugira aka kampani, akamushuramwo ibiceri, umuntu agakora video zikaze, agakora nuze, agakora video zikaze, ingoma zikazekaze. Why batabikora? Umuririmbyi ashaka kumuha ingufu, ushaka kumuha ingufu. Reka impamvu zidatera imbere nta mahera. Abasitari b'u Burundi barakenya, abasitari n'abasitarikazi b'u Burundi barakenya. Kwereka ababosi mutababona kugeza igihe nuze muri Afurika ajya ku rubuga rwiwe rwa page akavyisabira, akisabira support. Ababosi ko mutamubona muri je kugeza ubu nta mu diaspora nimo tuzigira bicana uwaka, nzokwama ndabaponda gushika mpaka iwanyu mudashaka kubabona. Umuziki doti turakeneye gutera imbere, umenyekane mu bindi bihugu, apana za Rwanda, za Tanzania, za Kenya. Turawushaka muri za USA, kugira avuga ati ubu n'umuririmbyi, kurya tuyaga kuri ba Rick Ross, bayage kuri ntuzi, bayage kuri Sat-B, bavuga ati urya ni Sat-B bakomoka mu Burundi. Ariko ivyo byose nuko mwagize mwa mwashiyemwo amahera, umusare mukaronka ukuntu muza muramubrandingira brand yiwe, akambara neza. Akambara neza. Mukamutegura video ikaze nka Fernando. Burya ugira Fernando n'umuntu azi ururimi. Fernando ndazi arazi ururimi, arazi Icongereza, arazi Igifaransa. None nk'ujyanye arose umuntu amufashe, ukuntu honyine ari wenyine ashobora kupromotinga umuziki wiwe, agatuma uduga ukagera ku rwego nka rujya aye, akaronka za 10 millions de views, adasiba adakubita swata yo miliyoni. None nk'uyu arose ukuntu akora video, none zirinda zikubita izo views zitagira ntuze, zitagira video ikaze. Ibaza akoze video ikaze, akaca ahindura n'ururimi, akogumantamo ururimi cyane rw'Icongereza cyangwa se Igifaransa. Simwe ko Fernando mwe mwamubwira raba nka Dramati. Dramati ni muri international gusa, muziki abuze inoti, umuziki arawukora ariko abuze ikintu kimu brandingira, brand iyo izina. Ni umupeta azi kuyidandaza. Rero aronse inoti yo gukora ico kintu kizima, akaba muri international kugeza ku rwego aho Monia Fleur aja kuri réseaux sociaux akabisaba. Kandi icyo ni ikintu tutarigera tubona ngaho mu muziki ndundi, tubone umubosi kanaka tuzi, n'umubosi uryoha azaziranoze ba Siyoni, aba diaspora baba bari hanze bafise inoti badashaka gusa kuyerekana, wayi mudashaka gushigikira umuziki ndundi. Rero murazi ko umuziki uri mu bintu bya mbere biri mu gihe umuntu yakoze brand nziza, yubatse izina rikaze, yageze ku rwego rukaze rushimishije, urazi ko mukuramo amamiliyari menshi. Mwe murazi ko umusitari ushobora rirya zina ufise nka ziranotse turizi mu Burundi ndetse no mu bindi bihugu bibanye ivyo ngaha, tukarimenya mu bindi bihugu. Burya tuzibaha Papi vya birara, ariko cari kirara, ariko cari nziza amahera. Turazi aba boss bagiye batandukanye aha kw'isi, habe ba Elon Musk, ntimubazi? Si aba boss tagiye tumenya? Aba boss si benshi tugenda tuzi bo mu bindi bihugu, ha? Kubera iki natwe mutokubaka amazina yayo, bavuga ati naka yafashije n'umubosi kare? Wazi ibintu ko vyokubakira izina. Umusore agiye gukora ntuzi, agiye gukora, akoze nka interview kanaka, akagushiramo avuga ati nje ndashimiye naka, bakakwerekana amafoto ukamenyekana. Wayi gusa mukabona Monia Fleur mutamufashije, mukabona Monia Fleur mutamufashije, aba diaspora n'aba boss tuzoca kwaka. Je nyita Morgan, nyita Morgan Burundi, umupromota wanje cyangwa se umusabizi w'abapromota ngaha mu Burundi. Bataduserukiye je nzobaserukira. Aha ni kuri Buja World.